Yusuf Suresi 111 ayet Mekke'de inmiştir. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Elif, Lam, Ra. Bunlar her türlü gerçeği anlatan apaçık kitabın ayetleridir. Biz onu akıl erdirip anlayasınız diye Arapça bir Kur'an olarak indirdik. Biz bu Kur'an'ı vahyetmekle sana kıssaların, ibretli ve hikmetli tarihi hakikatlerin en güzelini aktarıyoruz. Oysa daha önce sen bundan haberdar değildin. Hani Yusuf babasına, babacığım, gerçekten ben rüyamda 11 yıldızla güneşi ve ayı gördüm. Hepsini bana secde etmektelerken gördüm demişti. Babası, yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Yoksa haset damarıyla sana bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan, insan için apaçık bir düşmandır diye uyarı vermişti. Not: Hazreti Yakup oğlu Yusuf'a kıskançlıktan dolayı kendisine tuzak kurmaya kalkışacak üvey kardeşleri olmasına rağmen onların şahıslarına değil, kendilerini azdıran şeytana ve yanlış tavırlarına düşman olmak gerektiğini hatırlatıp bizlere İslami ve insani bir yaklaşım tarzı öğretmiştir. Böylece Rabbin seni seçecek, hadiselerin, sözlerin, düşlerin ve gelişmelerin yorumundan kaynaklanan bir bilgiyi sana öğretecek ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetini tamamladığı gibi senin ve Yakub ailesinin üzerindeki nimetini de tamama erdirecektir. Elbette Rabbin bilendir, hüküm ve hikmet sahibidir. Andolsun Yusuf ve kardeşlerinin hikayesi, gerçeği araştırıp soranlar için birçok ayetler, ibretler içermektedir. Hazreti Yakub'un aleyhisselamın oğlu Hazreti Yusuf'a beslediği derin ve engin muhabbeti zaman zaman açığa vurması, üvey kardeşlerini kıskandırıp fesada sürüklemiş ve onlar şöyle demişti: Yusuf ve kardeşi babamıza bizden fazla sevgili ve değerlidir. Oysa biz birbirini destekleyen daha becerikli kimseleriz. Babamız açık bir şaşkınlık ve yanlışlık içindedir. Şeytan onlara şöyle fısıldamıştı: Yusuf'u öldürün veya onu artık geri dönemeyeceği bir yere bırakın ki babanız Hazreti Yakub'un yüzü, ilgisi ve sevgisi yalnız size kalsın. Ondan sonra da Allah'a tevbe eder, iyi kimseler olursunuz ve kendinizi affettirirsiniz. İçlerinden bir sözcü dedi ki, eğer mutlaka bir şey yapacaksanız Yusuf'u öldürmeyin. Onu kuyunun derinliklerine bırakıverin de bir yolcu kafilesi alıp gitsin. Bu karara vardıktan sonra, ey babamız dediler, sana ne oluyor ki Yusuf'a karşı bize güvenmiyorsun? Oysa gerçekte biz onun iyiliğini isteyenleriz. Sen onu yarın bizimle beraber kırlara gönder. Gönlünce gezsin, oynasın. Elbette biz onu koruyup gözetiriz. Hazreti Yakup dedi ki, sizin onu götürmeniz gerçekten beni üzecektir. Ve siz ondan habersiz iken, onu kurdun yemesinden korkup endişe etmekteyim. Bu sözlerle Hazreti Yakup, farkında olmadan kötü niyetli oğullarına, Yusuf'u kurt yedi mazeretini sunuvermişti. Bunun üzerine kötü niyetli oğulları, andolsun biz birbirini kollayan zorlu bir grup iken, kurt onu yerse bu durumda şüphesiz kayba uğrayan ve işe yaramayan aciz kimseler oluruz demişlerdi. Nitekim hain kardeşleri onu götürdükleri ve kuyunun derinliklerine atmaya topluca karar verdikleri zaman, biz ona, Hazreti Yusuf'a şöyle vahyettik: andolsun sen onlara, kendileri şuursuz vaziyette gelişmelerin farkında değilken, bu yaptıkları kötü işlerini ve hıyanet girişimlerini tek tek haber verecek ve mahcup edeceksin. Kardeşleri akşamüstü babalarına yalandan ağlar vaziyette gelmişlerdi. Hain ve hilekâr kardeşleri, ey babamız! Gerçek şu ki biz gittik. Oynayıp yarışırken Yusuf'u da yiyeceklerimizin veya eşyamızın yanında bırakmıştık. Fakat onu kurt yemiş. Ne var ki biz doğruyu söylesek bile sen bize inanacak değilsin
demişlerdi. Ve üzerine yalandan kan sürülmüş olan gömleğini getirip göstermişlerdi. Babaları, hayır, belki de nefsiniz sizi yanıltıp böyle bir işe sürüklemiş. Baksanıza, gömlek parçalanmamıştır. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu düzüp uydurduklarınıza karşı kendisinden yardım istenecek olan Allah'tır diyerek derin üzüntüsünü belirtmişti. Derken bir yolcu kafilesi gelmiş, sucularını kuyuya su almak için göndermişlerdi. O da kovasını sarkıtınca, hey müjde, bu bir çocuk demişti. Ve onu kuyudan çıkarıp ticaret konusu bir mal olarak tutup saklayıvermişlerdi. Oysa Allah yapmakta olduklarını bilendi. Çünkü onlara gereken en yakın yerleşim merkezine haber vermekti. Onu ucuz bir değere, sayısı belli birkaç dirheme satıvermişler ve onu pek önemsememişlerdi. Onu satın alan bir Mısırlı Aziz, karısına onun yerini üstün tut, ona güzel bak. Umulur ki bize yararlı olabilir ya da onu evlat ediniriz dedi. Böylelikle biz Yusuf'u yeryüzünde Mısır'da yerleşik kıldık. Ona sözlerin ve düşlerin yorumundan olan bir bilgiyi öğrettik. Allah emrinde galip olandır. Ancak insanların çoğu gerçeği bilmeyen, cahil ve gafillerdir. Erginlik çağına erişince Yusuf'un kendisine hüküm ve ilim verdik. İşte biz iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Evinde kalmakta olduğu kadın, Züleyha, Yusuf'a aşık olup ondan murad almak istemiş ve kapıları sımsıkı kapatarak, arzularım senin içindir, hadi gelsene diye çağırmıştı. Yusuf ise, bu ahlaksız teklifinden Allah'a sığınırım. Çünkü o, senin kocan benim mürebbim, sahiplik edenimdir. Yerimi güzel tutmuş, bana iyi davranmıştır. Gerçek şu ki, zalimler iflah olmaz, kurtuluşa ulaşmazlar diye karşı çıkmıştı. Andolsun kadın onu arzulamıştı. Eğer Rabbinin zinayı yasaklayan kesin kanıt, burhanını ve vicdanına doğan uyarı ilhamlarını görmeseydi, o da, Yusuf da onu arzulamış ve kalbi ona kaymıştı. Böylelikle biz ondan kötülüğü ve fuhşu geri çevirmek için ona duyarlılık bağışlamıştık. Çünkü o muhlis kullarımızdandı. Hazreti Yusuf'la Züleyha ikisi de kapıya doğru koşmuşlardı. Kadın onun gömleğini arkadan çekip yırtmıştı. Tam kapının yanında kadının efendisiyle karşılaşmışlardı. Kadın kendi ayıbını kapatmak için kocasına, ailene kötülük isteyenin zindana atılmaktan veya acı bir azaptan başka cezası ne olabilir diyerek Hazreti Yusuf'u suçlamaya başladı. Yusuf dedi ki, hayır, onun kendisi benden murad almaya çalıştı. Yakalanınca da suçu bana yıktı. Orada bulunan kadının yakınlarından bir bebek dile gelip, görgü tanığı gibi şöyle şahitlik yaptı. Eğer onun gömleği ön taraftan yırtılmışsa, bu durumda kadın doğruyu söylemiştir. Kendisi, Yusuf ise yalan konuşmaktadır. Yok, eğer onun gömleği arkadan çekilip yırtılmışsa, bu durumda kadın yalan söylemiştir ve kendisi, Yusuf, doğruyu konuşanlardan, sadıklardandır. Bunun üzerine dikkatle araştırılıp bakıldı. Onun, Hazreti Yusuf'un gömleğinin arkadan çekilip yırtıldığını gördüğü zaman, kocası karısına, doğrusu bu sizin saray ve sosyete ehli kadınların şehvet tuzağınız ve hilekarlığınızdır. Gerçekten sizin düzenbazlığınız büyük bir beladır diyerek, zahiren şerefini kurtarmaya ve karısının azgınlık ve hayasızlığının üstünü kapatmaya çalışmıştı. Aziz, ey Yusuf! Sen bundan, bu kadından ve bu olaydan uzak dur ve unut demiş, karısına ise sen de bu günahın sebebiyle benden özür, bağışlanma dile. Böylece olay kapansın. Hazreti Yusuf da bu suçu işlemiş gibi zindana atılsın ki herkes öyle sanıp şerefimiz kurtarılsın şeklinde örtbas etmeye çalışmıştı. Şehirde bir takım kadınlar, Aziz,
vezirin karısı kendi uşağının nefsinden murad almak istiyormuş. Öyle ki şehvet tutkulu sevgi onun bağrına sinip oturmuş. Biz doğrusu onu açıkça bir sapıklık içinde görüyoruz şeklinde dedikodu yapmaktalardı. Kadın onların dediklerini ve düzenlerini işitince onlara bir davetçi yolladı. Oturup dayanacakları yerler hazırladı ve her birinin eline önlerindeki meyveleri soymaları için bıçak verdi. Hazreti Yusuf'a da çık onlara görün dedi. Böylece onlar onu olağan dışı güzellikte görünce insanüstü bir varlıkmış gibi gözlerinde büyütmüşler, şaşkınlıklarından ellerini kesmişler ve Allah'ı tenzih ederiz, bu bir beşer değildir. Bu ancak üstün değerli bir melektir demişlerdi. Kadın ise Hazreti Yusuf'u gösterip, beni kendisiyle kınadığınız yakışıklı genç işte budur. Andolsun onun nefsinden ben murad almak istedim. O ise kendini korudu. Ve andolsun eğer o kendisine emrettiğimi yapmayacak olursa mutlaka ya zindana atılacak veya elbette küçük düşürülüp kovulanlardan olacak diyerek gerçeği itiraf etmişti. Yusuf dedi ki, ey Rabbim, zindan bunların beni kendisine çağırdıkları şeyden, zina çirkefinden bana daha sevimlidir. Eğer kurdukları düzeni benden uzaklaştırmazsan, korkarım onlara eğilim gösterir, böylece cahillerden olurum düşüncesiyle Rabbine iltica etmiş ve büyük bir iffet, fazilet ve metanet örneği sergilemişti. Böylece Rabbi Yusuf'un duasını kabul etmiş ve onların hileli düzenlerini kendisinden uzaklaştırıvermişti. Çünkü o işitendir, bilendir. Sonra Yusuf'un iffetine ilişkin delilleri görmelerine rağmen yine de ardından mutlaka onu belli bir vakte kadar zindana atmak görüşü onlarda ağır basmış, şeytani düşünce galip gelmişti. Böylece güya zahiren namus ve onurlarını kurtarmak adına masum bir insana suçlu muamelesi etmekten çekinilmemişti. Onunla birlikte 2 genç de zindana girmişti. Onlardan biri, ben rüyamda kendimi şarap sıkıyorken gördüm dedi. Öbürü ise, ben de kendimi başımın üstünde ekmek taşıyorken gördüm. Kuş da ondan yemekteydi demişti. Bunun yorumundan bize haber ver. Doğrusu biz seni muhsinlerden, iyilik sahibi ve dini gayret ehli kimselerden görmekteyiz diye Yusuf'tan rica etmişlerdi. Hazreti Yusuf bunu bir tebliğ fırsatı bilerek dedi ki, size rızıklanacağınız bir yemek gelecek olsa, ben mutlaka size daha gelmeden önce onun ne olduğunu haber verebilirim. Bu Rabbimin bana öğrettiklerindendir. Doğrusu ben Allah'a iman etmeyen, ahireti de tanımayanların ta kendileri olan bir topluluğun dinini terk ettim deyip, onlara iman ve İslam gerçeğini tebliğ etmişti. Atalarım İbrahim'in, İshak'ın ve Yakub'un hak dinine uydum. Hiçbir şekilde ve hiçbir şeyle Allah'a şirk koşmamız bizim için olacak şey değildir. Bu bize ve insanlara Allah'ın lütuf ve ihsanındandır. Ancak insanların çoğu maalesef şükretmezlerdi. Hazreti Yusuf bu durumu tevhid inancını tebliğ için bir fırsat olarak değerlendirip, ey zindan arkadaşlarım, birbirinden ayrı bir sürü Rabler mi daha hayırlıdır, yoksa kahhar, kahredici ve her şeye güç yetirici olan bir tek Allah mı diyerek, onların aklını ve vicdanını harekete geçirmişti. Sizin Allah'tan başka ibadet ve hizmet ettikleriniz, bir takım kendi taktığınız isimlerden, amblem ve alametlerden ibaret şeylerdir ki, onları siz ve atalarınız uyduruvermiştir. Allah onların gerçekliği hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm yalnızca Allah'ındır. O, kendisinden başkasına kulluk etmemenizi emretmiştir. Dosdoğru olan din işte budur. Ancak insanların çoğu bilmezler dedikten sonra rüyalarını şöyle tevil etmişti. Ey zindan arkadaşlarım! İkinizden biri efendisine şarap içirecek, saraya özel hizmetçi olarak girecek,
Diğeri ise asılacak. Kuşlar onun başından gagalayıp beynini yiyecek. Böylece hakkında fetva istemekte olduğunuz iş böyledir. Ve ezeli kaderde her şey artık olup bitmiştir. O iki kişiden kurtulacağını sandığı kişiye dedi ki, buradan kurtulup tekrar kralın hizmetine alınırsan, efendinin katında beni hatırla. Fakat şeytan, Hazreti Yusuf'un sözlerini efendisine, Mısır melikine hatırlatmayı ona unutturdu. Böylece daha nice yıllar Yusuf zindanda kalıverdi. Hazreti Yusuf'un tedbiri, takdiri değiştirmemişti. Hükümdar, ben rüyamda 7 besili inek görüyorum ki, 7 zayıf inek onları yiyor, bir de 7 yeşil başakla beraber ve diğerleri ise kupkuru 7 başak daha görüyorum. Ey önde gelen kahin, bilginler! Eğer rüya tabir ediyorsanız, benim bu rüyamı çözüverin demişti. Onlar da, bu gördükleriniz karma karışık rüyalardır. Biz böyle karışık rüyaların tevil ve tabirini bilemeyiz diyerek acizliklerini itiraf etmişlerdi. Zindanda Yusuf'a soru soran o iki kişiden cezadan kurtulmuş olanı ve sarayda görev alanı nice zaman sonra hatırladı ve ben bunun yorumunu size haber verebilirim. Hemen beni zindana gönderin diye izin istemişti. Oradan zindana gidip Yusuf, ey doğru sözlü insan! 7 besili ineği 7 zayıf ineğin yemesi ve 7 yeşil başakla diğerleri kuru olan 7 başakla ilgili rüya konusunda bize fetva ver. Umarım ki insanlara da senin söylediklerinle ve isabetli tevillerinle dönerim. Belki onlar bunun anlamını ve senin faziletli farkını öğrenmiş olurlar. Ricasını iletmişti. Hazreti Yusuf ona dedi ki, siz 7 yıl önceleri ektiğiniz gibi yine tarlalara tohum ekin. Zaruri ihtiyacınız kadar az bir kısmını yediğiniz dışında kalan biçtiklerinizi başağında bırakın ki, sonra bunun arkasından kuraklığı zorlu 7 yıl gelecektir. Sakladığınız az bir miktar dışında daha önce biriktirdiğinizi yiyip bitirecektir. Daha sonra bunun arkasından öyle bir yıl gelecektir ki, insanlar onda bol bol yağmura kavuşturulacak ve onda ekinleri, inekleri sıkıp sağacaklar. Bolluk ve berekete erişeceklerdir. Bu aydınlatıcı ve tedbir aldırıcı yorumları duyan hükümdar dedi ki, onu bana getirin. Ona elçi geldiğinde Yusuf kendisine dedi ki, efendine, Rabbine dön de ona sor. Ellerini kesen o kadınların durumu neydi? Doğrusu benim Rabbim, onların hileli düzenlerini gerçekten bilendir. Ama benim de bu iftiradan temizlenmem gerekir. Bunun üzerine hükümdar topladığı o kadınlara, Yusuf'un nefsinden murad almak, onu zinaya zorlamak istediğinizde sizin durumunuz neydi? dedi. Onlar, Allah için haşa dediler. Biz ondan hiçbir kötülük görmedik. Aziz'in, vezirin karısı da dedi ki, işte şu anda gerçek orta yere çıktı. Onun nefsinden ben murad almak istemiştim. O, Yusuf ise gerçekten doğru ve onurlu kimselerdendir. Ve itibarının iade edilmesi lazım gelir. Yusuf, kadınların hükümdara gerçeği itiraf ettiklerini öğrenince, aracıya şunu söyledi. Bu girişimim, onun, vezirin yokluğunda gerçekten kendisine ihanet etmediğimi ve Allah'ın ihanet edenlerin hileli düzenlerini kesinlikle başarıya eriştirmeyeceğini, kendisinin de bilip öğrenmesi içindi. Kendimi iftiradan, çevremi suizandan kurtarmam icap ederdi. Yoksa ben böbürlenip nefsimi temize çıkaramam. Böyle bir düşünce peşinde değilim. Çünkü Rabbimin kendisini esirgediği dışında gerçekten her nefis var gücüyle kötülüğü emredicidir. Şüphesiz benim Rabbim bağışlayandır, esirgeyendir. Kral, onu bana getirin diyerek Hazreti Yusuf'u yanına istemişti. Onu kendime özel dost ve danışman yapayım demişti. Kendisiyle konuşup ondaki olgunluğu görünce Yusuf'a, sen artık bugün yanımızda mevki sahibi, güvenilir bir kimsesin.
ve artık emniyettesin diye teminat vermişti. Bunun üzerine Hazreti Yusuf, öyleyse beni memleketin hazinelerine, bir nevi tarım, maliye ve kalkınma bakanlığı görevine memur etsene. Çünkü ben gerçekten hazineyi ve serveti iyi korurum. Ticaret ve ziraatı çok iyi bilirim dedi. İşte böylece biz yeryüzünde Yusuf'a güç ve imkan, iktidar verdik. Öyle ki orada Mısır'da dilediği yerde konaklayıp kalabilirdi. Biz kime dilersek rahmetimizi nasip ederiz ve iyilik yapanların ecrini zayi etmeyiz. Asıl ahiretin ecri ise iman edenler ve takva sahipleri için daha hayırlıdır ve süreklidir. Derken kuraklık başlayınca Yusuf'un kardeşleri Kenan'dan Mısır'a gelip makamına dahil olmuşlardı. Onu tanımadıkları halde kendisi onları hemen tanımıştı. Onların erzak yüklerini hazırlayınca ve dönüş yolculuğu başlayınca onlara bir dahaki seferde de bana babanızdan bir, anneniz ayrı olan kardeşlerinizi de getirin. Görmüyor musunuz? Ben ölçüyü tam tutarım ve ben konukseverlerin en hayırlısıyım dedi ve uyardı. Eğer onu bana getirmeyecek olursanız artık benim katımda sizin için bir ölçek, tartılıp verilecek hiçbir şey yoktur ve bana da yaklaşmayın. Dediler ki, onu babasından almaya çalışacağız ve herhalde biz bunu başaracağız. Hazreti Yusuf yardımcılarına dedi ki, sermayelerini, erzak bedellerini yüklerinin içine geri koyun. İhtimal ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar da belki bu iyilikten cesaret alıp tekrar buraya geri dönerler. İnşallah yeniden karşılaşırız. Böylelikle Yusuf'un kardeşleri babalarına döndükleri zaman dediler ki, ey babamız! Mısır'da ölçekle bir şey almak bizden engellendi. Bize ikram olarak karşılıksız erzak verildi. Bu durumda kardeşimizi bizimle gönder de ihtiyacımız olan erzağın daha fazlasını değerini vererek ve ölçerek alalım. Sana söz veriyoruz. Onu mutlaka koruyacağız. Hazreti Yakup dedi ki, daha önce kardeşi konusunda size güvendiğimden farklı bir şekilde ve garantili bir taahhütle olmak dışında onun hakkında size hiç güvenir miyim? Allah en hayırlı muhafaza edicidir ve O esirgeyenlerin esirgeyicisidir. Derken Mısır'dan getirdikleri erzak yüklerini açıp da sermayelerinin kendilerine geri verilmiş olduğunu gördüklerinde dediler ki, ey babamız! Daha neyi arıyoruz? İşte sermayemiz bize geri verilmiş. Bununla yine ailemize erzak getiririz. Kardeşimizi de koruyup gözetiriz ve bir deve yükünü de ilave ederiz. Bu alıp getirdiğimiz zaten yetersiz ve az bir ölçektir. Babaları Yakup ise, bana etrafınızın çepeçevre kuşatılması ve çaresiz bırakılmanız dışında ne olursa olsun, onu mutlaka bana getireceğinize dair Allah adına kesin bir söz verinceye kadar onu sizinle asla gönderemem dedi. Böylelikle ona kesin bir söz verilince dedi ki, Allah söylediklerimize vekildir. Ve dedi ki, ey çocuklarım! Mısır'a tek bir kapıdan girmeyin. Ayrı ayrı kapılardan girin. Bir sıkıntı durumunda birbirinize yardımcı olabilmeniz için tedbirli hareket edin. Gerçi ben size Allah'tan gelecek hiçbir şeyi savamam. Bir yardım sağlayamam. Hüküm yalnızca Allah'ındır. Ben O'na tevekkül ettim. Tevekkül edenler de yalnızca O'na tevekkül etmelidirler. Babalarının kendilerine emrettiği yerden ve şekilde Mısır'a girdiklerinde, bu tedbir Yakup'un nefsindeki dileği açığa çıkarması dışında, onlara Allah'tan gelecek olan hiçbir şeyi gidermeyi sağlamadı. Gerçekten o, Hazreti Yakup, kendisine öğrettiğimiz için bir ilim sahibiydi. Ancak insanların çoğu bilmeyen, gafil ve cahillerdir. Nihayet Yusuf'un yanına girdikleri zaman, o, öz kardeşi Bünyamin'i kenara çekerek bağrına basıp,
ben senin gerçekten kardeşinim. Artık onların yaptıklarına üzülme demişti. Hazreti Yusuf, kardeşlerinin erzak yüklerini kendilerine hazırlayınca da kıymetli su kabını kardeşinin yükü içine bıraktı. Sonra bir münadi şöyle seslenmiş: "Ey kafile, sizler gerçekten hırsızsınız" diyerek onları durduruvermişti. Üvey kardeşleri onlara doğru yönelerek neyi kaybettiniz diye sual etmişlerdi. Yetkili şahıs, hükümdarın kıymetli su tasını kaybettik. Kim onu bulup getirirse ona armağan olarak bir deve yükü vardır. Ben de buna kefilim demişti. Yusuf'un kardeşleri Allah adına hayret dediler. Siz de bilmiş ve sezmişsinizdir ki biz bu yere bozgunculuk çıkarmak amacıyla gelmedik ve biz hırsız değiliz. Görevliler, öyleyse siz kaybolan kıymetli kapla yakalanırsanız ve yalancıysanız size göre bunun cezası nedir sorusunu yöneltmişlerdi. Onlar da bizim kanunlarımızda bunun cezası çalınan şey yükünde bulunan kimsenin kendisinin esir edilmesidir. Biz ülkemizde zalim hırsızları böyle cezalandırırız yanıtını vermişlerdi. Bunun üzerine Hazreti Yusuf, kardeşi Bünyamin'in yükünden önce bu danışıklı dövüş anlaşılmasın diye diğerlerinin yüklerini aramaya başladı. Sonunda kaybolan eşyayı öz kardeşi Bünyamin'in yükünden bulup çıkardı. Böylece hem Bünyamin'i yanında alıkoymak için artık geçerli bir gerekçesi vardı, hem de öz kardeşinin kralın kanunlarına göre feci şekilde dövülmekten ve ağır tazminata mahkum edilmekten kurtarmıştı. İşte biz Yusuf'a bu şekilde bir keyd, hile, tedbir, plan öğretmiştik. Aksi halde Melik'in dinine, kralın kanunlarına göre kardeşini tutamayacaktı. Tutsa da ağır cezadan kurtaramayacaktı. Ancak Allah'ın dilemesi başka. Biz dilediğimiz kimsenin derecesini ve şerefini yükseltiriz. Zira her ilim sahibinin üstünde ondan daha iyi bilen birisi vardır. Bu ayetler Hazreti Yusuf'un Mısır Meliki'nin gayri İslami düzeninde görev isteyip aldığı, bu yetkili ve etkili makamları halka hizmet ve hakka davet için bir imkan ve fırsat olarak kullandığını ve adil bir düzen kuruluncaya kadar mevcut sistemin kanun ve kurallarından yararlanmanın cevazını göstermektedir. Üvey kardeşleri ise şayet çalmış bulunuyorsa bundan önce onun kardeşi de çalmıştı diyerek hala Yusuf'u suçlamışlardı. Yusuf ise buna kızgınlığını kendi içinde saklı tutmuş ve durumu onlara açıklamamış ve içinden siz daha kötü bir konumdasınız, sizin düzmekte olduklarınızı Allah daha iyi bilir demişti. Kardeşleri, ey vezir, gerçek şu ki bunun çok büyük yaşta ihtiyar bir babası var. Geri götüreceğimize dair ona söz verdik. Onun yerine bizden birisini alıkoy. Doğrusu biz seni iyilik yapanlardan görmekteyiz diye yalvarmaya girişmişlerdi. Hazreti Yusuf ise eşyamızı kendisinde bulduğumuz kişinin dışında başka birisini alıkoymamızdan Allah'a sığınırız. Yoksa bu durumda kuşkusuz biz zalim oluruz demişti. Kardeşleri ondan Bünyamin'i geri almaktan umutlarını kestikleri zaman durumu kendi aralarında görüşmek üzere bir yana çekilmişlerdi. Onların büyükleri dedi ki, babanızın size karşı Allah adına kesin bir söz aldığını ve daha önce Yusuf konusunda yaptığımız aşırılığı, işlediğimiz suçu bilmez misiniz? Artık bundan böyle ben ya babam bana müsaade edinceye veya Allah bana ilişkin hüküm verinceye kadar bu yerden kesin olarak ayrılmayacağım. O hüküm verenlerin en hayırlısıdır demiş ve eklemişti. Dönün babanıza ve deyin ki, ey babamız, senin o çok sevdiğin ve güvendiğin oğlun Bünyamin gerçekten hırsızlık etti. Biz görüp bildiğimizden başkasına şahitlik etmemekteyiz. Biz gaybın muhafızları da değiliz. Eğer inanmazsan içinde yaşamakta olduğumuz şehrin halkına sor. Hem kendisiyle birlikte geldiğimiz kervana da sor.
Biz gerçekten doğru söyleyenleriz. Hazreti Yakup onlara, hayır dedi. Nefsiniz sizi yanıltıp böyle kötü bir işe ve yeni bir hileye sürüklemiş durumdadır. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Umulur ki Allah pek yakın bir gelecekte onların tümünü bana getirir. Çünkü O her şeyi bilip duran, hüküm ve hikmet sahibi olanın kendisidir. Ve onlardan yüzünü çevirdi ve ey Yusuf'a karşı artan dayanılmaz kahrım dedi ve gözleri üzüntüsünden ağardıkça ağardı. Ki yutkundukça yutkunmakta, hilekâr evlatlarına olan kırgınlığını içine atmaktaydı ve acısını kalbine gömmekteyti. Evlatları ise ona, Allah adına hayret ki sen hala Yusuf'u anıp durmaktasın. Sonunda ya kahrından hastalanacaksın ya da helake uğrayanlardan olacaksın diye çıkışmışlardı. Hazreti Yakup, ben bu büyük acımı ve tüm sıkıntılarımı sadece Allah'a arz ediyorum. Başka hiç kimseye ne minnet ediyorum ne de medet bekliyorum. Ve Allah'tan bir feraset ve faziletle sizin bilmediğiniz ve akıl erdiremediğiniz şeyleri de biliyorum açıklamasını yapmıştı. Ey oğullarım! Gidin de hayırlı bir haber getirmek için Yusuf'u ve kardeşini araştırın. Ey Müslümanlar! Siz de nice yıllardır kaybettiğiniz izzet ve hakimiyetinizi yeniden bulmaya çalışın. Sakın Allah'ın rahmet ve inayetinden umut kesenlerden olmayın. Zira kafir olanlardan başkası Allah'ın nusret ve merhametinden ümit kesmez, kesmemelidir. Böylece Yusuf'un huzuruna girdikleri zaman dediler ki, ey vezir, bize ve ailemize şiddetli bir darlık dokunmuş vaziyettedir. Size önemli olmayan bir sermaye ile gelmişizdir. Bize artık yine ölçeği, ihtiyacımız olan şeyleri tam olarak ver ve bize ilave bir bağışta bulunup sevindir. Şüphesiz Allah, tasaddukta bulunanlara karşılığını verir. Bunun üzerine Yusuf onlara, sizler cahillik ve hainlik halindeyken, Yusuf'a ve kardeşine neler yaptığınızı biliyor ve hatırlıyor musunuz diye sorunca irkilmişlerdi. Şaşkınlaşan kardeşleri, yoksa sen gerçekten Yusuf musun? Sensin öyle mi? Dediklerinde, evet ben Yusuf'um demişti ve bu da kardeşimdir. Doğrusu Allah bize lütufta bulundu. Gerçek şu ki kim kötülük ve nankörlükten sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilikte bulunanların karşılığını boşa çıkarmaz diyerek olup biteni tek tek haber vermişti. Onlar ise Allah'a yemin ederiz ki gerçekten Allah seni bizlere üstün kılmıştır. Doğrusu biz sana karşı suçlu ve mahcubuz demiş ve özür dilemişlerdi. Hazreti Yusuf, şimdiye kadar yaptıklarınızdan dolayı benim tarafımdan bugün sizi kınama ve ayıplama yoktur. Ben sizi bağışladım, tövbe edin. Allah da sizi bağışlasın. O, merhamet edenlerin en merhametlisidir diyerek farkını ve faziletini göstermişti. Not: aynı sözleri Kutlu Mekke fethinde aleyhissalatu vesselam Efendimiz de can düşmanı Mekke müşriklerine söyleyecekti. Bu gömleğimle gidin de babamın yüzüne sürün. Gözü yine görür hale gelir. Bütün ailenizi de bana getirin diye tembihledi. Kafile Mısır'dan ayrılmaya başladığı zaman babaları dedi ki, eğer beni bunamış saymıyorsanız inanın Yusuf'un kokusunu burnumda tüter buluyorum. Böylece keramet ve beşaret ishar etmişti. Çocukları ise Allah adına hayret, sen hala geçmişteki şaşkınlık ve yanlışlığı devam ettirmektesin demişlerdi. Müjdeci gelip de gömleği Hazreti Yakup'un yüzüne sürdüğü zaman gözü görür olarak sağlığına dönüverdi. Yakup dedi ki, ben size sizin bilmediklerinizi ve akıl erdiremediklerinizi Allah'tan bir basiret ve ferasetle hakikaten bildiğimi ve Allah'ın kitabına ve hitabına dayanarak haber verdiğimi söylemedim mi? Çocukları da,
ey babamız! Bizim için günahlarımızın bağışlanmasını dile. Biz gerçekten nefsimizin şeytani dürtüleriyle hataya düşenler ve hıyanete yönelenler idik deyip, kötülüklerini itiraf etmişlerdi. Hazreti Yakup ise şimdilik değil ama pişmanlıkta ve tövbekarlıkta samimi olduğunuzu görürsem, ileride sizin için Rabbimden bağışlanma dilerim. Çünkü O bağışlayandır, esirgeyendir cevabını vermişti. Böylece onlar gelip Yusuf'un yanına girdikleri zaman hemen ve hasretle anne ve babasını bağrına bastı ve dedi ki, Allah'ın dilemesiyle Mısır'a güvenlik içinde giriniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Babasını ve annesini tahta çıkarıp oturttu. Hepsi ona hürmet için secdeye kapandılar. Dedi ki, ey babacığım, işte bu durum daha önceki rüyamın yorumudur. Doğrusu Rabbim onu gerçek kıldı. Bana çok iyilik yaptı. Çünkü beni zindandan çıkardı. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını açtıktan sonra o çölden sizi getirdi. Şüphesiz benim Rabbim dilediğini pek ince düzenleyip tedbir edendir. Gerçekten o her şeyi hakkıyla bilendir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Ve Hazreti Yusuf, Rabbim, sen bana mülkten bir pay ve onu yönetme imkanını verdin. Sözlerin ve düşlerin yorumundan bir bilgi öğrettin. Hadisin, konuşulanların, rüyaların ve olayların yorumunu ilham ettin. Ey göklerin ve yerin yaratıcısı! Dünyada ve ahirette benim velim sensin. Müslüman olarak benim hayatıma son ver. Ve beni salihlerin arasına kat duasını etmişti. Ey Resulüm! Bu sana vahyettiğimiz gayb haberlerindendir. Yoksa onlar Yusuf'un kardeşleri o hileli düzeni kurarlarken yapacakları işe topluca karar verdikleri zaman sen yanlarında değildin. Ey Nebim ve davetçilerim! Sen ne kadar üstüne düşsen ve hırs göstersen de insanların çoğu gerçekten iman edecek değildir. Halbuki sen buna karşı onlardan bir ücret de istemiyorsun. Ancak o Kur'an, alemler için yalnızca bir öğüt ve hatırlatmadır. En güzel ahlakı ve en adil ahkamı içermektedir. Göklerde ve yerde nice ayetler, Allah'ın varlığını ve sanatını gösteren öyle belge ve alametler vardır ki, gafiller onların yanından hiç düşünmeden yüz çevirerek geçip gitmektedir. Onların çoğu ancak ortak koşarak ve bir yönden mutlaka şirk katarak Allah'a iman etmektedir. Bunlar kendilerini çepeçevre kuşatıp kahrolmalarını sağlayacak Allah'ın azabından kapsamlı bir felaketin gelivermesinden veya hiç haberleri yokken kıyametin onlara apansız yetişip kahretmesinden kendilerini güvende mi hissetmektedir? Ey Resulüm, de ki, bu benim yolum ve yöntemimdir ki bir basiret üzere Allah'a davet ederim. Ben de ve bana uyanlar da böyle hareket ederiz. Ve Allah'ı tenzih ederim. Ben müşriklerden değilim. Biz senden önce de kariyeler, ülkeler halkına kendilerine vahyettiğimiz erkek kişiler dışında başkalarını elçi olarak göndermedik. Hiç yeryüzünde dolaşmıyorlar mı ki kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görmüş olsunlar? İnanıp Allah'tan korkan ve hazırlık yapanlar için ahiret yurdu elbette daha hayırlıdır. Siz yine de akıl erdirmeyecek misiniz? Vaktaki Resuller halktan umutlarını kestikleri, artık kesinlikle tekzip edilip benimsenmedikleri kavimlerinin asla imana gelmeyecekleri ve hak davaya destek vermeyecekleri zan ve kanaatinin iyice yerleştiği bir sırada yardımımız onlara gelmiş, zafer kapıları açılıvermiştir. Böylece bizim dilediğimiz ve desteklediğimiz kimseler kurtuluvereceklerdi. Azgın mücrimler takımından ise zorlu azabımız ve intikamımız asla geri çevrilmeyecektir. Kesinlikle
onların enbiya ve evliyanın Kur'an'da anlatılan kıssaları temiz akıl sahipleri ve vicdan ehli için pek çok ibretler içermektedir. Bu Kur'an düzüp uydurulacak bir söz değildir. Ancak kendinden öncekilerin tasdikçisidir. Huzur ve kurtuluşa dair her şeyin çeşitli biçimlerde izah edilmesidir. Ve iman edecek bir topluluk için bir hidayet ve rahmettir.